комиссия, дорогие зрители и приглашенные гости, начинаем итоговый государственный экзамен по исполнению концертной программы с участием в сольных, ансамблевых и хоровых номерах выпускников отделения сольного и хорового народного пения Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова. Председатель комиссии, музыковед, доктор искусствоведения, профессор Кондратьев Михаил Григорьевич. Заместитель председателя, директор Чебоксарского музыкального училища, заслуженный работник культуры Республики Марий Эл, кандидат педагогических наук Белоус Светлана Владимировна. Члены комиссии, заслуженные работники культуры Чувашской Республики Петухова Людмила Валерьевна, преподаватели отделения Салюков Григорий Валерьевич и Яковлева Ирина Федоровна. Музыкально-драматическое свадебное действо «Туй» на музыкально-этнографическом материале верховых и низовых чувашей. Герасимова Анна Геннадьевна. Фрагмент свадебного обряда «Девичник» на музыкально-этнографическом материале Бадрикского района Чувашской Республики. Хура-лажа, тур-лажа, хер-ерли, плач невесты. Записано в деревне Старые Тойси от Пласкиной, аранжировка Герасимовой исполняет Захарова Ксения. И перчик-те-перчик, хер-жу-юри, песня подруг невесты. Записано Долговой в селе Нарваш-Шагали от Крыловой, Сергеевой. Аранжировка Герасимовой. Исполняет женская группа. Запевает Ангелина Аврелькина. Раштауях, Туй-Юри, свадебная, записана в деревне Старые Тойси от Пласкиной, аранжировка Герасимовой, исполняет тот же состав, запевает Инна Хлынова. Сарай Каштызенде, Туй-Юри, свадебная, записана дипломницей в деревне Старые Тойси Батыревского района от Пласкиной, Заплаткиной. Аранжировка Герасимовой исполняет тот же состав, запевает Инна Хлынова. Григорьева Светлана Алексеевна. Фрагмент свадебного обряда на музыкально-этнографическом материале Маргаушского района Чувашской Республики. Ирняги Херджухне. Туй Юри, свадебная, записана дипломницей в деревне Вурмангасы от Фоминой. Аранжировка Григорьевой Светланы. Исполняет смешанный состав хора. Запевает София Иванова. Та псих турлажи. Туй Юри, свадебная, записана дипломницей в деревне Сетрагасы от Соловьевой. Аранжировка Григорьевой Светланы. Исполняет тот же состав. Запевает Светлана Григорьева. Улы Кепчин Шольчия. Записана дипломницей в деревне Сетрагасы от Соловьевой. Аранжировка Григорьевой. Исполняет тот же состав. Запевает Наталья Романова. Лабас-лабас Щомычоля. Та же так магазин. Лесовые припевки. Записана дипломницей в деревне Сетрагасы от Соловьевой. Аранжировка Григорьевой. Исполняет хор. Иванова София Геннадьевна. Фрагмент свадебного обряда Туй на музыкально-этнографическом материале Аликовского района Чувашской Республики. Сайки, сайки, шор, сайки, той юри. Свадебная. Записана дипломницей в деревне Тинеева. Аранжировка Ивановой Софии. Исполняет смешанный состав хора. Запевает Диана Михайлова. Пир не ложи, той юри, свадебная. Записана дипломницей в деревне Сирикасы. Аранжировка Ивановой Софии. Исполняет тот же состав. Запевает София Иванова. Оплата Деришмана, та же так магазин, лесовые припевки. Записана дипломницей в деревне Сирикасы. Аранжировка Ивановой Софии. Исполняет хор. Убедительная просьба отключить или перевести на беззвучный режим ваши мобильные телефоны. Спасибо. Кунта ҫын пур-и? Кам-я? Ҫынсем кассем. Аван-и, хаклӑ ҫынсем, пурте йӗркеллӗ ҫӳреҫҫӗ. Эпӗ Рамана пурӑнатпӑр-ха, эс ху мӗншӗн унпа тата? Ман ялан пӑсӑлтан ӗнтӗ, сирӗн пирӗнпе калаҫма вӑхӑт тупӑнмӗ-ши? Ырӑ ҫынпа калаҫма та вӑхӑт тупӑнмасан. Пирӗн хуҫан хӗл каҫнӑ вӑкӑрӗ ҫухалкаласа ҫӳрет-ха. Вӑкӑр йӗрне сирӗн урамӑрта тунӑ терӗҫ, чӑнах-ши ку? Ку тӑкӑрлӑкра ют ӗне выльӑх ҫӳренине асӑрхаман. Эпир киле ҫук чухне пулсан кӑна вӑл. Сирӗн пушмак пӑру пур теҫҫӗ-ха. Вӑкӑр йӗрӗ сирӗн килӗр умне илсе килнипе сирӗн патах кӗрес терӗмӗр. Ку килте пушмак пурне сутмаҫҫӗ-ши, пӗлместре? Выльӑх-чӗрлӗх сутасси пирки шутламан-ҫке-ха, шухӑша та пыман. Ҫаплаҫа. Сирӗн сирӗн Верук пӗлет, вӑл каҫ-каҫах касӑва хирӗҫ тухаканччӗ. Ара, кам ял вӑкӑрӗ тетӗн, камсем ватӑ? Ҫиччас чӗнсе тухап. Верук, унта хӑнасем килнӗ. Ара, итле-ха. Чечеке, чечеке ларсан татмалла, хӗре те вӑхӑтра качча памалла. Эпӗ начар ҫынсам мар, эсир те сумлӑ ҫынсам курнӑ. Шутламалла, шаракла. Эпир мӗн, илсе тамаппӑр вӗт ӗнтӗ, хӑй мӗн шутлать. Аван та ҫамрӑксем килӗштерчӗҫ пулмалла пире. Паян кунӗ те пире Ну, тӑвансам, ҫамрӑксам килӗштерчӗҫ ӗнтӗ, апла пулсассӑн хамӑр ӗҫсе тӑрӑпӑр. Мӗне тӑватпӑр? Тойла-и, тойсӑр-и? Тойла, ачам, пӗрре авланать. Унталла кунталла ан пултӑр ӗнтӗ, ӗмӗр пӗрле ӗмӗрлемелле пулнӑ. Е, ҫапла пултӑр. Туйне, пӗр виҫерне пӑсар мар-ха, унта шӑлмасар пуҫланаҫҫӗ. Акӑ сире хирӗҫтерсе панӑшӑн полум укҫи. Арӑм сана парса Ученисем аксуна килсе выртаҫҫӗ килсе кайнӑ. Пуҫ ҫапа, пуҫ ҫапа, пуҫ пулнӑ. Ҫак шурӑ парне пек хураличчен пурӑннӑ. Пӗр-пӗрне пӑрахса ан ҫӳрӗр. Пӗр-пӗрне сума туса пурӑнӑр. Ваттисене пӑхӑнса итлесе пурӑнӑр. Хӗрӗм, пыр-ха, парнесене илсе тухма часрах. Сейчас илсе тухма. Вара илтӗн-ха. Килӗшме, миҫен килӗшрӗн-ха эсӗ? Килӗшме? Килӗшме пӗр 15 килӗшрӗм халӗ. Тӑванӗсем йышлӑ. Тӑванӗсем вара? Туйне вара. Арӑмпа тумилтерӗмӗр те пӗр 15 килӗшрӗм халӗ. Вӑйӑсем ҫитеҫҫӗ, нумай илетпӗр. Сирӗн валли парне. Ӑна тӑрӑшса шанни Ҫулӗсемӗнче каймаллинче тӗттӗмленет каярах. Ак аван-ха эсӗ килтӗн, хуть чуна уҫса калаҫам. Темле шухӑшсем те пуҫа пырса кӗреҫҫӗ. Ах, ан хуйхӑр ман пекех, еплерех пулать-ши-ха? Килӗшетӗр вӗт-ха эс? Ах, тантӑшӑм, ман пӗртте качча каяс килмест. Килтех лайӑх, пӗр шухӑшсӑр пулаттӑмччӗ. Темле пулать ӗнтӗ ют ҫӗрте. Пӗр килмесӗр тӑмастӑр вӗт. Тем ан шутла-ха. Атя, кӑтарт-ха мана тӑррине. Ах, илемлӗ те пулать. Хамӑн та качча каяс килсе кайрӗ. Кунта нумай тӗлӗнмелли-ха. Атя сана Эй, пулӑшам-ха. тӑвансам, тӑрӑр халӗ ура ҫине, тӑрра кӗлтуа, ҫӳлте Турӑ, ҫӗрте патша, эр сира асӑнса кӗлтуаппӑр. Лайӑх чӗлхе-ҫӑварпа, ырӑ кӑмӑлпа, таса чунпа. Эй, Турӑ ҫырлах, мӑн Турӑ ан пӑрах, эй, Турӑ ҫырлах, ҫакӑтая ҫавӑр Турӑ. Ҫаван хитоя чипер ӗҫме-ҫима лайӑх ирттерсе яма Турӑ пулӑштӑр ҫакӑнта патӑхлача. Эй, Турӑсам, паянхи тӑя лайӑх ирттерсе яма пулӑшса пырӑр, шотласа авланать, шутламасӑр мар. Перӗм пӗрле пулас ачасене Турӑ ырлӑх-сывлӑх партӑр, телейлӗ пулччӑр, урай тулли путяк пултӑр, сак тулли ача-пӑча пултӑр. Ватӑлса шурӑ ҫӳҫлӗ пуличченех пӗрле пурӑнмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Атте, апи, килӗр мана. Эсир мана пӗчӗкрен пысӑк тӑрӑр, Хусамӑр ӗҫлесе ӗҫлеме вӗрентрӗр, тӑрӑшса ҫын ҫулне lerтрӗр. Кашни те мӑшӑрлансан йӑва ҫавӑрать. Эп те мӑшӑрланма шут тытрӑм. Ҫемьере пулса сиртен уйрӑлма шутларӑм. Сирӗнпе пӗрле пурӑнассинчен уйрӑлмастпӑр. Кӗпе-йӗм ҫӗлесе ҫуса пама сывдан ыйтас вырӑнне сирӗн пата илсе килекен хамӑн арӑмран ыйтма шутлатӑп. О, итле. Паян кунтан малашне хуҫи эсӗ пулмалла. Хӑвӑн тӗнче кӗтмелле. Ӑнса пытӑр пурнӑҫӑр, мӑшӑрупала тату пул. Вӑйӑрсене шеллемесӗр хытӑ ӗҫлӗр, тутлӑ ҫийӗр. Ырлӑх-сывлӑхлӑ пулса ырӑ ача-пӑча ӳстерӗр. Вӑрманпа пуян пулӑр, юрпа аслӑ пулӑр. Ҫапла пултӑр пултӑр. Тӑвансам, терӗм те сира чунтан юратса паян кун туя ҫитрӗмӗр. Выльӑр, вӑлӑр, ӗҫӗр, ҫийӗр, ӗҫҫемье ӗссӗр ан пулӑр, Алюш тӑйне лайӑх, хитре. чип-чипер хӗр пулса тӑтӑн. Ак качча каймалли вӑхӑт та ҫитрӗ. Телейлӗ пул, хӗрӗм. Эпир хреснашшӳпа пурӑннӑ ҫав мӗнле пурӑнса ирттернӗ, эсир те ҫавӑн пек пӗр ҫӑвартан пурӑнӑр. Пурнӑҫ вӑрӑм вӑл. Лайӑххи те пулать, хурланмалли те пулать, савӑнмалли те пулать. Пехил хӗрӗм, ҫак пехилӗх пӗр сумран 100 сум пултӑр. тӑхни веҫ ҫул. Асӑннине астумарӑмӑр, каланӑ кун тӑхимарӑмӑр, тӑхнӑ кун ҫитимарӑмӑр. Отсам ырхан пулчӗҫе, ҫулсам хура пулчӗҫе, атьсам айван пулчӗҫе, ҫампа ҫитимарӑмӑр вӑхӑта. Халь шав сиккипа килимӗр. Ҫӑмарта вӑхӑтсене саламатпа хӑвартӑмӑр. Урлӑ ветлӗ ҫул пулч, аташса ҫӳремелле пулч, ан айӑпланӑ ырӑ татӑклаҫ. Айӑп тумастӑр пулсассӑн, пирамана шала кӗртместӗ, хапха умӗнче тӑрататӑр. Хапха укҫине парӑр вара! Ҫитмӗл те ҫич ҫухрӑм ҫеҫенхир урлӑ каҫнӑ чух вуних мӑйракаллӑ пӑлан кайӑк терӗм кӑҫал пурӑнса. Унӑн мӑйракисам, мӑйракисам ылтӑн, чӗрни вӗҫӗсем кӗмӗл, хӳри вӗҫӗсем ҫӑткӑлтан, хӗркӗҫӗмӗсем сарӑлан. Мӑйракипа пӗлӗте пӗрӗнет, урипа ҫӗре перӗнмест, мӑйракипа шырать те тем вӑрӑмӑшне тӑвать. Хӳри вӗҫӗпе шӑлса якатать, чӗрни пала пӑсать те пыра кайма ҫӑлтать. Ҫав ҫӗрте килтӗмӗр ырӑ тӑкман. 70 ҫухрӑм ҫеҫенхир урлӑ каҫассӑн, пуҫпа виҫҫе илеми кайӑк вӗҫҫе ҫитейми халама ҫук ҫӳллӗ ту перӗм куҫа курӑнчӗ. Туй хӗвелпе йӑлтӑртатать, сив ҫилпе шӑлтӑртатать. Перӗн те ҫав ҫӳллӗ ту ҫинче хӑра ҫӗнӗ куртӑмӑр. Ҫанах парса тытрӑмӑр, хӑра тирне вистерӗмӗр. Хӑра ялтас ҫактартӑмӑр, хӑра ялтас хӗррисене вуник пӑснӑ храт ҫактартӑмӑр. Вуник пӑснӑ храт коҫ ҫути, эрӗн ача, серӗн кон ҫути, серӗн хӗртӗнте эрӗн ҫон ҫути. Эрне ҫасен килӗшме килтӗмӗр, ырӑ татӑклаҫ. Ырӑ тӑвансам, тӗрӗс те сӑмахсам! Ну, сӑмахсене тӗрӗслеттӗр пулсан вара ман салам такмакне малалла калас-и? Терӗм, хӑй халӑхне кӗрсе савма, ҫавӑтан пӳрчӗ пит пысӑк иккен. Ҫав пӳрте ҫавӑрма перӗн кӑна 170 вӗрене кастарса ӳкен. Халӑх 170 шор пӳрт ҫӗклесе, 170 шор пӳрт тӑррине симӗс кӑвакпа сӑрлаттарса, Пӳ ҫитерсе, пӳс виттерсе, вӑй ҫитерсе, шӑш виттерсе, чон ҫитерсе, ҫос виттерсе, симӗс пакпа сывлаттарса, симӗс пекпа киленме, чӑпаркай киленсе, чӑпаркайӗ мӗн тӑвать-ха? Сар тӑлӑх патне шу сыпать, аҫа перӗм вӑтамӑнтать. Шор сахӑр хыпать те сим сыпать, ҫа симне тӑтанма вара паян кун вӑй выҫлать. Кӑштах сӗвенеҫсе ярам-ха. Илнемет хӑта пӳрт тӑрринче, ама кайӑкам та. Ахманне кӑта пӳрт тӑрринче вара аҫа кайӑкам та. Ҫак айӑксем вӑйӑпа кунта тухса килтӗмӗр. Ма вӗтешшӗ ҫак айӑксам? Иккӗн пӗрле вырнаҫрӑм пуль. Ой, тӗрӗс кала, тӗрӗс кала. Пӗрле вырнаҫрӑм. Ҫак эрнера виҫӗ хӗр. Виҫҫӗшӗ те сомлӑхӗ, торӑ ҫынни вара пӗреххӗ. Онӑн ылтӑн ҫӗрри аллинче тиҫ, кӗмӗл сулли хулӗнче тиҫ, пӗр пичӗ ойӑх тиҫ те, тепӗр пичӗ хӗвел тиҫ. Коҫ карчӑсам кӑнтӑр, куҫӗсем ҫӑлтӑр тиҫ. Тӗрӗс-ши ку? Курасчӗ вара. Кайӑк кӑкарчӑнӑн сӗчӗ ҫук, юханшывӑн сӗчӗ ҫук, юханшывӑн тӑрни ҫук, ют чӗлхен шӑнни ҫук, чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Ваттисен юлпа ҫамрӑксене тойра пил параканччӗ. Ырӑ класс, пил парса яратӑр пуль. Эпӗ сана хамӑрӑн юратнӑ Верукпа ӗмӗрлӗхе савӑнса пурӑнма паратпӑр. Сыхланӑ, упра. Вӑрман пек аслӑ пулӑр, уй пек пуян пулӑр, ялта ятлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр, тӑмана пек куҫлӑ пулӑр. Сак тулли ача-пӑча пултӑр сирӗн. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр, пехил ачамсем. Мӗн каласӑн? Эпир аннӳпе ял хушшинче ята яман. Лайӑх пурӑнас тесе тӑрӑшнӑ. Сирӗн пурнӑҫӑр лайӑх пултӑр, пулас пултӑр тенӗ. Сире ура ҫине тӑратас тенӗ. Сирӗн пурнӑҫӑр пирӗнтен те лайӑх пултӑр. Акӑ укҫа нумай та мар, турри нумай патӑр. Тӑрӑр ӗнтӗ, тӑрӑр. Мангал сӑмахсем пӗтрӗҫ. Ох, тӗрӗс калать. Шемуршинского района Чувашской Республики. Казащая, казащая, шура, хура, Щенев да Юри, песня новых сватов. Записана дипломницей в селе Чепкас-Никольское. Аранжировка Пименовой. Исполняет хор. Запевает Инна Хлынова. Тешу Лутла Шарам, Щенев да Юри, песня новых сватов. Записана Яковлевой в деревне Старая Шемурша. Исполняет хор. Запевает Инга Юдина. Дашламазан Юрламазан, та же Такмагизем, лесовые припевки. Записана дипломницей в деревне Трехиск Шемурша. Аранжировка Пименовой. Исполняет хор. Подготовкой концертных программ выпускники занимались в течение одного семестра на занятиях хорового класса под руководством Людмилы Валерьевны Петуховой. Маттур ҫамрӑк кӗҫҫе эп ҫаптартӑм улма ҫӑпар ута катришӗн. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Пӗр юрлайман ҫӗртен эп юрларӑм, хӑта тӑхлачӑн кӑмӑлӗшӗн. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Сӗтел ҫинче Сӗтел ҫинче ун ҫийӗнче хутпа кӑранташ. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Нихҫан курман илтмен ҫынсемпеле эпир хутӑмӑр вӗт куранташ. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Ҫакӑнӑн та ҫулҫи ай ҫаврана ӑна мӗн каласа ҫырнӑ-ши? Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Эпир кунта тухса ай кайсассӑн пире мӗн каласа юлать-ши? Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Ытан улма паллӑ Кӗмӗл тума кӗленчен ӑшталанӑ ӑшӗнче. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Эсир юлас ватӑ ай куҫӑма ҫакӑн чух ҫамрӑксен умӗнче. Ай-ай-юм, ай-юм, ай-ай-юм. Ҫӑнӑхтара ҫамрӑксене кил параканччӗ. Эй, ачамсем, лӑпкӑ пулӑр, тӳрӗ пулӑр. Пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса пурӑнӑр, пӗр-пӗринпе ан вӑрҫӑр, ан тавлашӑр. Турра ан манӑр. Хӑйне хисеп тӑвакана вӑл нихӑҫан та хӑйӗн хисепӗсӗр хӑвармӗ. Ачамсем, ҫынна ырӑ тӑвӑр. Ырӑ туни вӑл этеме те юрӑхлӑ, Турӑ та ҫакна хисеплет. Ватта итлӗр, ватӑ сӑмахӗнчен ан тухӑр, ачамсем. Юратса пӗрлешетӗр ӗнтӗ. Юратса пурӑнмалла пултӑр. Ӑраскаллӑ пулӑр, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулӑр. Иккӗн выҫса виҫҫӗн тӑрӑр. Ачасене хисеплесе ӳстерӗр. Эсир вӗсене хисеплесен, вӗсем хӑйсем те сире хисеплӗҫ. Ҫынна ытлашши ан калӑр, ҫынна ытлашши калакасан, хӑвсамӑра та ытлашши калакан тупӑнӗ. Юратса пурӑнӑр ӗнтӗ. Ҫын сӑмахӗ хыҫҫӑн ан кайӑр. Эп ӗнтӗ урӑх пехиллеме пӗлместӗп, ыйтнине туллипе килӗшӗ. Тӑрӑр ӗнтӗ, ачасем. Те шурутлӑ ҫаран, Те шурутсари шуса пӑхас терӗмӗр. Ай-ай-яр, ай-яр, ай-яй-яр. Маттур! Государственный экзамен по исполнению концертной программы завершен! Программу подготовили наши любимые выпускники. Им слово! Молодцы, Верочка. Маттурсем. Хотелось бы выразить огромную благодарность нашему любимому хору. Спасибо вам большое. Также огромную благодарность хотим выразить нашим преподавателям. Это Вырышова Алена Робертовна. Яна Ирина. Дорогие наши преподаватели, мы хотим сказать вам огромное спасибо за вашу работу, за ваше терпение, за вашу любовь, за то, что вы нам дали столько знаний, и это все мы сохраним. Спасибо вам большое, мы вас очень сильно любим. Также мы хотим поблагодарить наших родителей за то, что всегда были рядом, за то, что верили в нас. Спасибо вам большое, мы вас очень любим. Хура вӑрмана касна та ҫулсем. Матурсем! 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 В саду зеленом роза цвела, шипов колючих была полна. В саду зеленом роза цвела, шипов колючих была полна. Я эту розу сорвать готов, но побоялся ее шипов. Я эту розу сорвать готов, но побоялся ее шипов. Рано я в сад пошел, но этой розы я не нашел. А утром рано я в сад пошел, но этой розы я не нашел. Сорвали розу, сорвали цвет, а этой розе 17 лет. Сорвали розу, сорвали цвет, а этой розе 17 лет. Ой, парни, парни, мой вам совет, не рвите розы 17 лет. Ой, парни, парни, мой вам совет, не рвите розы в 17 лет. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Розы прекрасны, розы нежны, их ароматы всем нам нужны. Роза цвела, шипов колючих была полна. В саду зеленом роза цвела, шипов колючих была полна. Хоп! Конкурсантов выступили. Thank you.